Maliza a president tsopano afika pano pa Dedza boma kuti ayankhule kukhwimbi la anthu lomwetu lasonkhana pano. A president afika limodzitu ndi mayi wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, kulunjikatu ku galimoto ndithu ya mpanadenga yomwetu ili pano pamene a president agwiritsa ntchito kulankhula kukhwimbi la anthu lomwe lasonkhana pano. Nkhani yake kuwauza anthu za chisankho chimenechi cha pa 16 September 2025. Ndi nkhani ya chisankho, kuwamema anthu kuti akavotera President Achakwera kamba ka zitukuko zimenetu akufuna zoti achita mdziko muno. A President Achakwera akufuna zoti achita zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno, misewu yosiyanasiyana, osati misewu ku Lilongwe kokha ayi, akumanena okha President, koma dziko lonse lino mosakondera. Miriam Kaliza. Ngakhale pano tayima pano pa msika wa njala pano, pali project iso imene ya msewu imene uli mkati adakamanga kuchokera ku depot kuja, msewu umene wakuti utha posachedwa apa. Imeneyonso ndi misewu mwa ina mwa misewu imene tinganene kuti ikuchitika padakali pano, osati ku Lilongwe kokha kapena ku Nkhata Bay kokha, koma kunonso ku Dedza. Tathokoza kwambiri mzanga Miriam Kaliza. Tikhalenso taka limodzi pano. President a dziko lino akwera ndithu galimoto ya mpaledenga, kuyimika manja awo mwamba, ayi, kuzayima ndithu. President muja amachita masero aja ndithu, amajowajowa aja ndithu, kuzayima mbali iyi, kuzapitanso mbali inayi ndithu, kukwera galimoto ya mpaledenga. Zanga Miriam. Zochititsa chidwi ndithu kupereka moni kwa anthu amene asonkhana pano. Panotu pali khwimbi la wanthu, akuonekanso anthu ndithu ali ndi chimwemwe kulandira mtsogoleri wa dziko lino Tayenda pano. Miriam, zikuonetsa kuti anthu ali chidwi kwambiri kumamvetsera fundo zimene a president akuwauza, akuti akuwakumbutsa nkhani ya chisankho. Ukuziona bwanji? Anthu akuoneka kuti akumvetsetsa, komanso ndiyesa bungwe la MEC kapenanso ndi ma stakeholders amene amagwira nawo ntchito ayenda m'midzimu ndithu, anthu amvetsetsa kuti kuvota chaka chino kwasintha. Monga amati akafunsidwa kuti tikayamba nthawi zanji chaka chino, akunena ndithu kuti 6 koloko, tikamaliza Akudziwa. nthawi zanji, tikamaliza 4 koloko, kusonyeza kuti akudziwa ndithu. A president adayenda madera mosemu mauza anthu akalembetsa mayina awo mkaundula wa voti. Zikuonetsa kuti anthu alembetsa kwambiri, ndipo kuti akunyadiranso kuti anthu amalembetsa kuti atambotenga amene amene alicha Chimwendo Banda. Ngati kuno ku Dedza, ati anthu amene adalembetsa ndi osachepera 355,000 ndi wana wake. Ndiye zimene zinthu zabwino ndithu, adayenda kuwauza kuti kalembetseni, anthu adatuluka adakalembetsa. Pano maso akuyendanso kunena kuti angakhale mudakalembetsa, kavoteni, nthawi yake ndi imeneyi. Nthawi yake yafika tsopano. Kwatsala masiku 18 Owerengeka. 18 okha amene atsala kuti anthu akaponye voti. Tsono Achakwera kuti anthu akatani? Akapatse Akavote. voti. Ayi, ndimene zilili kuno ku Dedza, paboma penipeni, ndi mzanga amene Miriam Kaliza amene naye tsiku la lero pena president a dziko lino afika pano pa Dedza boma. Ndikupekeni m'manja mwa Deus Dumba omwe ndi mkulu okonza misonkhano ku chipani cha MCP, yemwenso tu ndi nduna ya zamalo. A president anatipatsa mnyamata pa ulendo wopitanso kachikena mboma ngati running mate, Engineer Vitumbiko Mumba. Ndikanena kuti Chakwera, mundiyankhe kuti Mumba. 10 1 2 Chakwera, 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 Chakwera! Bwana President, imvani kulandiridwa pano pa Dedza 1 pa boma, dera la Inkosi Kamenya Gwaza, senior chief amenewo. Mothamangira nthawi, matintero mulandire ulemu a president athu okondeka, monga mwaonera nkhope zapano pa Dedza zowala kukuchingamirani. Ulemu mama wa fuko la dziko lino, Mama Monica Chakwera. Ulemu Secretary General Richard Chimwendo Banda, chipani cholamula, komanso nduna ya maboma ang'ono, nduna ya information, mwana konkuno Moses Kunkuyu, nanunso amene muli campaign director, alandirani ulemu. A regional chairman chigawo chapakati, Honorable Patrick Zebron Chilondola, maboma 12, landirani ulemu. Mama Wende Nalumo, komiti yonse ya region, a district chairman Honorable Joshua Malango ndi komiti yonse yakuno ku Dedza, olemekezeka Gerard Kampanikiza, nawonso landirani ulemu. Maulemu akhale m'malo mwake, dzanja pamwamba, kwacha! Bwana President, mati mundilole chidzulo chino ndapemphe Senior Chief Inkosi Kamenya Gwaza akulandireni kuti anthu anu akukhala nawo bwanji. Gogo Kamenya Gwaza, nthawi yanu m'manja mwa gogo kuti bu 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 bu. Olemekezeka a president a dziko lino, Dr. McCarthy Chakwera, komanso mayi wathu, Mayi Chakwera, Ulemunso upite kwa unduna wa zamaboma ang'ono, Bambo Chimwendo. Mwachidule, onse oyenera kulandira ulemu, landirani ulemu wanu. Ntchito yanga, bwana President, ndiyochepa. Yanga ndikulandirani kuno kwa Kamenyagwaza komanso pano pa boma la Dedza. Mwafika pano, timakumanapo ma T/A anayi: ine, Akasumbu, Akachere komanso Akaphuka. Tilibe mawu ambiri, koma kwathu tonsefe ndikuthokozani, maka potsogolera dziko lino kuyambira 2019 uja kufika tsiku la lero. Ndinu mtsogoleri wodabwitsa. Tikaona mmene anzanu adalowera mboma, sadakumana ndi mikwingwirima imene mwakumana nayo. Achikhala wena adakathawa. Komabe ngakhale zaluma njuchi, koma phula lokha dziko la Malawi mwalionetsa. Kuti titchule zitukuko zosiyanasiyana tichedwa, koma chimodzi chokha tiyenera kutchula: ganizo lanu lokhazikitsa Dedza kukhala tawuni isintha nkhope ya Dedza. Mavutobe ngosayamba ndipo sadzatha, maka pamene nyengo ya dzuwa inatigwera kuno ku dziko la Malawi, ngakhalenso kuno ku Dedza inatilondola pang'ono ponse. Anthu anatola, koma popeza nzochepa, ambiriso sanatole. Njala ilipo ndithu. Motero pamene mukupitirira ndi utsogoleriwo, mapulani be akuti mutithandize ndi nkhani ya chimanga, plus pa zitukuko zimene tidapempha kale komanso zimene mwatikonzera, muzike mmutu mwanu. Ndi mawu ochepawa, ndikufuneni zabwino zonse pamene mukupitirira ulendo wanu wakumasankho. Amanena kuti dzuwa salozerana. Ndi mawu amene, a President, ndikufunireni zabwino zonse pamene mukutsogolera dziko lino la Malawi. Zimatha. Zikomo kwambiri. M'manja magogo, m'manja magogo kuti bu bu. Zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba, Dedza, dzanja pamwamba. Kwacha, bwana President. Mothamangira nthawi, mundilole nthawi ino ndiyipereke kwa Secretary General, agwirapo ntchito ziwiri zitatu, komanso adzakhala ndi ulemu okupemphani kuti mwalonjere anthu pano pa Dedza. Secretary General, nthawi yanu. Dedza, Dedza, aliyense dzanja mwamba kuno kudedza. Aliyense dzanja mwamba la Chakwera. Kwacha, kwacha! Dr Chakwera, Dr Chakwera, boma ndiliti? Wathu ndani? A President wathu okondedwa, Dr Lazarus Makafe Chakwera, mulandire ulemu wanu masana wano. Mayi wathu wa fuko, a First Lady Mayi Monica Chakwera, landirani ulemu wanu madzulodzulo wano. Akuluakulu akuchipani motsogozedwa ndi Bambo Moses Kunkuyu, a campaign director Agumba, achilondola Amayi Wende Nalumo ndi nonse, landirani ulemu wanu. Mafumu athu andodo, Senior Chief Kasumbu komanso Kamanyagwaza komanso Kachere ndi onse amene muli pano, ma senior chief ndi ma T/A, landirani ulemu. Amalonda onse pano, achamani apamsika uno, nonse a bizinesi pano padetsa paboma, Mulandire ulemu wanu. A President, ntchito yanga ine ndi ziwiri kwenikweni. Ntchito yoyamba ndimene ndachita kale, kukulandirani pano. Panali milandu yosatha. Msewu mwapondawu unakhalitsa osayambidwa. Lero taona wiki yathayi contractor atabwera kukhazikika pano. Zochita za contractor ameneyi, anthu akumati adakabwera kale bwezi msewu utatha, adakabwera kale bwezi zinthu zili bwino. Contractor ameneyi akuoneka kuti ngochilimika. Pakati apo adayamba wina contractor, koma kumangopala, kumangopala, zooneka ngati zija za DPP. Inu mudalamula kuti contractor ameneyo ayi, msewu mufuna kukhala odalirika. A Roads Authority apanga contractor wina watsopano amene msewu uno wa Ring Road ukhale msewu wodalirika wapamwamba. Tikuti zimenezo Mulungu adzikudalitsani. Chachiwiri, bwana, ndimati ndithokoze kuno kuDedza. Mtabwera kudzapempha anthu awa kuti akalembetse, adalembetsa mwaunyinji, 355,000 anthu osadalembetsa awa. Cholinga chawo, Chakwera apitirize. Ambiri watu kuno, bwana, amadalira ulimi. Dedza nde kuchimake kwa ulimi. Kachewere ndi zina zonse zimachokera kuno, mtedza, chimanga zimachokera kuno. Vuto ndili chanena gogo, kuno kwabwera njala chifukwa cha chilala cha dzuwa, koma anthu awa ngolimbika. Koma zija mwapanga, Your Excellency, kuti banki ya NEEF tsopano ilowe m'midzimu, asamalandire ngongole anthu ochepa. NEEF yapitayi, bwana, amalandira ngochepa, simafikira wina aliyense. Koma inu mwanena kuti aa, wa bizinesi pano alandire ngongole, wofuna kuchita ulimi alandire ngongole. Zikatero dziko lipita patsogolo. Bwana, mukamanena kuti ndifuna anthu akhale ndi mwayi wa ntchito, enawo akamatsutsa amaganiza kuti ntchito zake nzamba ofesi. Vendatu, bwana, kukhala ndi capital yapamwamba, imeneyo ndi ntchito. Mulimi kukhala ndi capital yapamwamba ndi fetereza okwanira, imeneyo ndi chani kodi? Ntchito. Ndeni muja mugulira mbewu, bwana, mbuyomu a DPP akamagula mbewu kwa anthu, mtedza, fodya, soya, amangokwatula. Koma mitengo mwayika tsopano kuti mlimi azidalirika, azikhala mpogwira, mvula ikachita bwino, kukhala ndi zipangizo, Your Excellency, anthu akuno akuDedza apindula ndipo miyoyo yawo ipita patsogolo. Bwana, china chimene ndimati ndinene pano momveka bwino, bwana, inu ulamuliro wanu wateteza anthu amene amaponderezedwa. Oyamba ndi anthu achacha albino. Mu ulamuliro wa Malawi Congress Party pansi pa Dr Lazarus Makafe Chakwera, chitengereni inu mpando, bwana, sitinaone wacha albino ina aliyense akuphedwa. Ena waja mwezi ndi mwezi, sabata ndi sabata, acha albino oposa 189 adatisiya mdziko muno. Anthu awa adagwirizana kuti DPP imene imapha anthu acha albino isabwerenso. Kuvotera DPP kuli ngati kunena kuti abwerenso anthu acha albino aja, azimwaliranso dziko lino. Your Excellency, zimenezo mwazikana ndipo mwalimbikitsa chitetezo chokhazikika, kuphatikizapo kuwamangira nyumba anzathu acha albino kuti azikhala nyumba zotetezeka. Bwana, ndimati ndithokoze imene mwasinthira capital ya Lilongwe, komanso mene mwayambira misewu ikuluikulu ya M1 kuja kuKalonga mpaka nakafika kuja kuDowa. Msewu umenewu umakafika mpaka ku Blantyre. Cholinga kuno akamadutsa apa wanthu azipanga business modalirika. Misewu iyi maboma apita waja amakanika kuchita. China, bwana, mothamanga mwayamba kumanga ma school block paliponse. Mudanena kuti wana asaphunzire pamtengo. Lero zafika poonekeratu kuti tsopano mukumanga ma block school ina iliyonse kuti wana asaphunzire pamtengo. Kumenekonso, Your Excellency, mwakweza aphunzitsi oposa 39,000. Izizi zimene Amalawi amafuna, kuti mphunzitsi azikhala motivated, aziphunzitsa wana wathu, asamathamangire kupita ku part time. Bwana, munanena kuti mukubwerezanso JC ibwererenso. DPP idachotsa JC. Leronso akuti akabwera achotsanso JC. Mwachisomo cha Mulungu sabwereranso, Amalawi savomeranso. JC cha, bwana, ayimalimbikitsa wana kuti akonzeke akamakalemba mayeso a Form 4. Izi zipitirizani. Komanso chiyambireni inu, university iliyonse ya boma sinatsekedwepo, imalandira ndalama mu nthawi yake. A President, zimenezi zonsezi Mulungu azikudalitsani. Pali zambiri zimene mwachitira mtundu wa Malawi zimene tikuti mupitirize. Bwana, kuno ndi chitsanzo cha anthu anzathu aku Mozambiki. Anthu aku Mozambiki amawoloka kuja kubwera kuno kumadzagula katundu. Tikamati katundu wadula simunakanepo, mmavomera. Tikamati katundu akukwera mtengo mmavomera. Koma pali katundu wina omakuchita kukweza dala. Mwachitsanzo shuga. Pali anthu amabisa shuga uja mwamsanga kukhala running mate wanu uyo Engineer Vitumbiko Mumba wavumbulutsa shuga amene amasowa. Lero shuga mmisikamu akupezeka. Komanso mtengo wa 6000 uja tsopano watsika. Taonanso simenti yayamba kutsika. Tifuna ifikire pena paliponse bwana chifukwa amene amati akweze katunduyo amakweza kuti Amalawiwa apse mtima akuti asakakuvotereni. Bwana zimenezo auponda chifukwa inu pamodzi ndi Engineer Vitumbiko Mumba mwalimba mtima kuti Amalawi miyoyo yawo ipite patsogolo. Tikuthokozeni potipatsa Engineer Vitumbiko Mumba ngati wachinyamata. Kwinaku taona matikiti okayikitsa. Munthu wamkulu woti akakhale pa mpando wa ndalema akukatenganso munthu wamkulu woti akhalenso pa mpando wa ndalema. Athandizana bwanji kuyendetsa dziko? Nanga achinyamata adzagwira liti ntchito? Inu mwatenga Engineer Vitumbiko Mumba kutiyimira tonse achinyamata cholinga dziko lizipita patsogolo. Izizi Mulungu azikudalitsani. Sitibwereranso ife kuja kale kumativuta ku Igupto. Taonani bwana lero ayaluka anthu aja ayamba tsopano kunenana okhaokha. Kabambe wayamba kung'alula dpp. Timamuuza Kabambe kuti iwe awo ngofoira, awo ngogawa dziko, awo sangathe. Lero ayamba kukangana okhaokha. Tikungoti Ambuye alemekezeke chifukwa tsopano zonse timanena zija tsopano zaikidwa pa pambalambanda zikuoneka kuti dpp simayankho a dziko la Malawi koma Chakwera ndiye yankho la dziko la Malawi. Bwana President, kuno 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 kudachitika ma primary. Ma primary oti tipeze mwana. Democracy imalola kuti anthu apikisane. Ife achipani sitituluka kudzanena kuti muvotere uyu muvotere uyu. Timalola kuti wana apikisane. Kuno nkwa Kongeresi. Adapambana kuno ndi Gerald Kampanikiza. Gerald Kampanikiza mwana wanu aulemekeza mafumu, auyimirira achinyamata, augwira ntchito ndi wina aliyense. Gerald Kampanikiza sakunyoza munthu wina aliyense. Gerald Kampanikiza akutsekula khomo lake kuti athandizane kuti Dedza Boma constituency ipita bwanji patsogolo. Ndiye ndikupempheni nonse amene mmakonda a Chakwera, amene mmakonda Malawi Congress Party, tikampatse voti Gerald Kampanikiza amene akuyimira kuno Malawi Congress Party. Koma sali yekha bwana, aliponso khansala paja dzina tikuti nda? Ganizani Phiri, Umbwi Ward. Charles Mtambalika, Bembeke Ward. Tsono a Ganizaniwanso akuti nawonso ni apangolininso. Ayi iwe mpangolini ka Kampanikiza mpangolini koma pangolini wa mapangolini yense watani lero wabwera amene salola Malawi kuti apitenso ku chiopsezo. Bwana ndimpemphe Gerald Kampanikiza 1 minute yokha atipatse moni. Gerald over to you. Dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba! Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera, wathu ndani? Wathu ndani? Ndiye tikatani pa 16 September? Boma Zikomo kwambiri. Your Excellency the State President of the Republic of Malawi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, landirani ulemu wanu kuno ku Dedza Boma Constituency. Her Excellency Madame Monica Chakwera, landirani ulemu wanu kuno ku Dedza Boma Constituency. Bwana, ine ndili osangalala kwambiri ndipo cholankhula chikundisowa. Bwana Secretary General andiimbira dzulo usiku ma 9 am, ma 9 pm pamodzi ndi Honourable Gumba akundifunsa kuti kodi ku constituency kwanu tikhoza kubwera mawa? Ine ndanena kuti kunoko ngati mukubwera ndi a president anthu atuluka chifukwa choti akhala akuwasowa kwambiri kuti atabwera a president. Msonkhano uwu bwana umayenera uchitike mawa ndipo timakonzekera mawa. Koma bwana khamu lili pano ndi umboni wa anthu mmene amakukonderani kuno ku Dedza. Bwana mothandizana ndi mafumu athu Senior Chief Kamenyagwaza amene mwakweza kukhala senior komanso a a Kasumbu amenenso mwakweza kukhala senior, a TA athunso a Inkosi a Kachere komanso a Kaphuka ndi anthu amene akusangalala kwambiri. Palibe boma limene linalemekeza mafumu ngati boma lanu bwana. Mwakweza mafumu ochuluka kwambiri kuno ku Dedza, ndipo mafumu akunena kuti chikho chimene tidachitenga chaka cha 2020 ngati ma defending champions tichisungira mpaka 2030, ndipo chikho ichi sichikupita kwina kwake, sichikupita kulikonse. Bwana, ndi president yekhayo amene mudayenda dziko muno kuwapempha anthu akalembetse. Awa ndi mavoti anu. Koma ena amene sadapemphe anthu kuti akalembetse akumabwera kudzangoweva mavoti anuwa. Bwana, kuno pa 16 September president ndi a Chakwera, ma MP nda Congress, makhansala a Congress. Bwana, kuno mukutichitira zambiri. Pa Bembeke turn off ndi msika waukulu umene tikalimalima zimabwera kumeneko. Ngati kuli boma limene likudyetsa Malawi uno ndi boma lino la Dedza. Panali mavuto a madzi bwana. Bwana, project imene ikuchitika malo atatu m'Malawi muno mwatipatsako kuno ku Dedza pa Bembeke. Mwakuti wiki ya mawa anthu aku Bembeke pa Thenzi ayamba kumwa madzi a m'matapu. Bwana, mwayi ukapezeka, anthunso aku Mpalale, kwa Chiphazi, kwa Ngwere akusowanso thandizo ngati limeneli. Bwana, anthu aku Mpalale akhala akusowa Admarc nthawi yogula fetereza kumasowa. Mudatitumizira Honourable Chambo, atabwera tidawapempha ndipo adatipatsa mwayi wa Admarc, anatiuza kuti pezani malo Admarc ibwere mafumu asamavutike kuyenda kupita kutali. Bwana, kuno ku Dedza timadalira ulimi ndipo ulimi tikuchita bwino kwambiri koma chimene tipemphe bwana kungotionjezera pamene tikupezapo anthu fetereza atipezekere nthawi yabwino kuti amene ali ndi mwayi olandira alandire nthawi yabwino kuti agule. Bwana bwana Secretary General akamba kale za msewu uwu, timanyozedwa kwambiri. Ena adaona ngati kuti chopangira kampeni, pano pakamwa patsekeka. Msewu wayambika, alibenso cholankhula. Bwana, ine m'malo mwa abale anga Charles Mtambalika, Ganizani Phiri, khalani omasuka ndipo pempho langa lomaliza, mpata ukapezeka, Honourable Vitumbiko Mumba atiyenderenso kuno ku Dedza, achinyamata adzaone. Neef bwana yaperekedwa, mafumuwa ndi mboni, mutalamula kuti onetsetsani aliyense alandire, yafikira wina aliyense. Bwana, kuno mavoti pa 16 September ndi anu, wina afune asafune, dzikonzekerani acceptance speech bwana. Zikomo kwambiri. Akuti mudzikonzekera acceptance speech. Dedza sidachitepo za chipani china, Dedza imachita za Malawi Congress Party. Bwana, anabwera wina amawanamiza wanthu pano, mangozungulira mangozungulira, akuti ndidzakupatsani 500 billion pa mwezi uliwonse, 500 billion pa mwezi uliwonse, mpakana anthu angompatsa dzina ati ma 500 billion. Your Excellency, yemweyo adauza mtundu wa Malawi akuti adzayenda pansi akakhala president. Ndiye kuti aa, inuyo mudaunjikana kubodza, khalani kubodza. Inuyo ndi adadi pamodzi ndi Jane Ansah, pumani. Amalawi akugwiritsa ntchito vesi ya Chivumbulutso 3 vesi 7, akuti Mulungu akatseka khomo chitseko sichitani kodi? Sichitseguka. Komanso akatsekula palibe amene amatani kodi? Amatseka. Ngati mudazuza achialubino, ngati simudamange misewu, ngati mudazuza alimi, nthawi yanu idatani kodi? Idapita. Pano ndi nthawi ya Chakwera. Koma abale anga, kulembetsa ndi kuvota zinthu ziwiri zotani kodi? Zosiyana. Mudalembetsa bwino koma nkhani yaikulu katulukeni mwaunyinji kuti mukavote. Pasapezeke wina wogwa mphwayi kuti a Chakwerawa zonse akutichitirazi zipitirire, dziko lipitirire kuyenda bwino. Bwana, ndi mawu amenewa modzichepetsa ndikupempheni kuti mutiyankhule pano pa Dedza Boma kwa abale anu enieni okhazikika kwawo kwa former President Jonas Ungapake Tembo, JZU. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Zikomo. Zikomo namagwasa nazanu, zikomo, zikomo. Kwacha! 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 Kuno kudedza silideweza kuno yayi. Dedza nkawawa bana. Kuti tauni ngati ino mafumu akuluakulu mpaka 4 aja mwatilandira Inkosi Kamenyagwaza, komanso kumadzuloku kuli Inkosi Kachere, ndipo tikapita mbali nayo kuli amfumu akulu aja takhala nawo, tuyenda nawo, wena simdawaone ayi, koma akaphuka ni munthu olimbika zedi. Ndiye tikapita uko tsopano tikapezanso mfumu yayikulu Kasumbu. Ndiye kuti Dedza ngodala bani. Ndiye pali mafumu andandauku onse awa. Zedi kuno talandiridwa. Ndipo ino achimwendo ndi akuluakulu kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, nduna zonse, akunkuyu muli konkuno, muli komweko, a Deus Gumba muli komweko. Ndikuthokozeni ali chino chairman, ndikuthokozeni achilondola, a Patrick Chilondola, komanso inu awende nalumo atsogoleri wa amayi kuno district yonse. District chairman itu ndi amalango, komatu zikomo bwana DC potilemekeza kutibweretseranso mafumu athu kuno. Okondedwa, pano tayima pano msewu udafunika utamalizika kalekale. Ndiye nthawi zina chifukwa mutu ukakula sule wankhonya, ndipepese m'malo mwa anthu amene sadatithandize kuti ntchito igwirike mwachangu, chifukwa ndabwera pano ntatulukira kuchokera kwa Kasumbu kuja kunena kuti pano ndaona ntchito sili bwino ayi pang'ono pomwe, ndipo contractor tiyike wina. Ndakondwera kuti tsopano wapezeka, ntchito imeneyi iyende mwamsanga, koma osati mwamsanga chifukwa chongofuna kuthamangitsa ayi, koma tufuna ntchito yolimba ndi yokhalitsa. Misewu ikhale misewu yolimba, chitukuko chilichonse, nyumba iliyonse tingamange, sukulu iliyonse tingamange, silifuna zachinyengo ayi, silifuna zamadulira, tufuna zinthu zokhalitsa zakuti zitumikira Amalawi ku nthawi yonse, zikhale zinthu zimene vana vathu na adzukulu vathu akhoza kudzagwiritsa ntchito ife titachokapo. Tufuna zinthu zakuti aliyense akhoza kunena kuti chitukuko timafuna ife nchotere, osati chitukuko chongonamizira upakana mafuta pakamwa ngati mwadya nyama, nyama ino simdadyeko yayi, zimenezo yayi. Ndiye tauni ino ntauni yofunikira zedi, chifukwa ngakhale purezidenti wakale wa chipani cha Congress kwawo nkuno, ndipo adali MP wa dera lino zaka za nkhaninkhani. Koma ntati nkuwuzeni izi nzakuti atsogoleri wathu nthawi zina amalekereredwa mwadaladala ni cholinga chakuti achititsa manyazi ku dziko lonse la Malawi kuti zinthu zawo sizingayende. Koma tikuti kudabwera boma limene silikusankha ndipo lili kutukula paliponse, ndipo ngati kuli boma limene lidakweza Constituency Development Fund kuti ikwanire aliyense, boma lake ndi lino. Ngati kuli boma limene lili kukweza aphunzitsi oti samadziwa promotion imatanthauza chani, boma lake ndi lino. Ngati pali boma limene lathandiza achinyamata m'masukulu akuluakulu akukachenjede kuti akhoza kuthandizidwa aphunzitsidwe bwino, boma lake ndi lino. Ngati kuli boma limene lachita zitukuko pa nthawi yowawa kwambiri, mavuto ndi ngozi zotigwera zosiyanasiyana, zinthu zimene anthu akhoza kuloza, komanso ngati wena satha kuona, zitukukozo zikhoza kulankhula pa zokha, boma lake ndi lino. Ndipo ndifuna ndikuthokozeni chifukwa voti imene mudandipatsa ija ndi imene idathandizira kuti tichite ngati zimenezi. Tereku kuti lero akhoza kumatsegula madzi apatapu ku Bembeke, boma lake ndi limeneli. Lero kuti akhoza kumanena kuti madera wena kumenenso kulibe madzi aukhondo kumeneko madziwo afike, tifikitsa ndifeyo. Wena samalabadira zilizonse zakuti Dedza ikhoza kutukuka monga iyenera kutukuka ngati tawuni. Adayichotsanso pa mndandanda wa matawuni. Nchifukwa chake pano mmalo mokhala ndi municipality tangokhalabe mmene zililimu chifukwa chakuti a mec adadziwa kale, atachita kale zimenezo mpamene timanena kuti ayi, Dedza sinali tawuni yofunika kuilekelera yayi. Kuno timayanjana na anzathu aku Mozambique, dzanadzanali ni muja dali apa pa border tikutsegulira one go border post ndi President Chapo wa ku Mozambique. Dziko la Malawi silinakhale pa ubale wabwino ndi maiko wena mnjira imene tachitira ulendo uno kuti tikhoza kukhala pa mtendere na aliyense. Wena mukuyesa kuti mtenderewu nchinthu choti muziseweretsa. Iyayi, silitero ayi. Wenatu amayesa kuti ati poti Chakwera satukwana munthu, Chakwera sanyoza aliyense, Chakwera sabwezera mawu aliwonse, ndiye basi azingomtengera kumtoso anga nyama ya galu. Ayi, satero yayi. Ah, koma mwaseka. Kodi tikugwirizana bana? Ichi si chilolezo chakuti anthu azichita zinthu zadaladala, kubweretsa mpungwepungwe kuti anthu asamagwirizane, anthu azimenyana, ayi. Ichi si chilolezo chakuti anthu azichita zinthu mwadaladala, kumazembetsa katundu. Tidagwirizana mayiko kuti tizichita malonda mu njira zoyenerera, aliyense akhale womasuka. Tumvana kodi? Chifukwa tu Dedza, chilichonse ku Dedza mmachipeza. Mukapita ku Phedi uku mukapeza nyanja, mapiri na amene tuwaona awa ngati Dedza Plateau, oti anthu ofuna kuona zinthu zokongola kwathu kuno tikhoza umalozera. Ndipo kuno kumtunda kuno ngakhale kumusikonso aa timalima mbatatesi, timatero ife kwathu vati e, timalima kanyezi, komanso timalima ngakhale ukuti cha tomato ka utale kuti nkukondwatu, chifukwa chilichonse chimene Malawi imafunika ikhale nacho, Dedza ili nacho. Koma abale, nyengo zativuta chifukwa chakusuntha kwa nyengo zomati mvula ibwerenso mosapanganika. Nchifukwa chake tikuti tilimbikitse ulimi wa mthirira kuti tizionjezera mphamvu pamene mphamvu yafoka yakuti tikolole zambiri. Chifukwa cha chimenecho, ngakhale anthu amene amayesa kuti mbatata timalima zija nzosafunikira, tichulutse ma warehouse, tichulutse ma warehouse akuti ngakhale tomato, ngakhale anyezi amene zinthu zimenezi, ngakhale kabichi, zimenezi zizisungidwa bwino, chifukwa kuno kwathu ngati tili ni vuto linaso limakhala post harvest losses, chifukwa chakuti zimene takolola zingachepe, zimachuluka nzowonongeka chifukwa tilibe madongosolo ake. Malamulo a warehouse tidayika kale, tingofuna tsopano tigwire ntchito mogwirizana ndi ma private sector investors. Wena mulipo kale kuno amene muluchita, chifukwa Dedza ino yatukuka chifukwa cha inu anthu a bizinesi kunoku. Ndiye tifuna kuti tigwirizane nanu kuti tikonze zinthuzi, tisamataye kalikonseko, kagwire ntchito yotukula dziko lathu. Ndipo ntchito ya malonda izikhalanso yapafupi, chifukwa mashopu athu azikhala nzolima zathuzi, mashopu akunja azikakhalanso nzolima zathuzi, komanso mafakitale wopangira zina konkuno akhalaponso. Mafakitale tidaphetsa wonse, zinthu zina tidazitaya mwadaladala. Singozi zokha zatipweteketsa yayi, ngakhale zina zimene timachita pomvera uphungu wa anthu ena, umaganiza kuti alutikonzera uphungu wabwino, osadziwa kuti zulowetsa pansi dziko. Zimenezi tikufuna kuti tikonze bwinobwino, chifukwa dziko lino amene angalikweze na Amalawi, osati munthu wina. Wena ngongobwera kutithandizira kuti ziyende bwino. Chifukwa chake mafakitole tikachulutsa kuno kwathu, zinthu tingamadzichitira tokha, ndiye kuti tichulukitsanso chuma chathu, kuti tisamangoyendera ngongole, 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 ngongole. Wena atu adatenga ngongole zimene tiubweza panopa, chifukwa nthawi yake yakwana yoti tizibweza, koma zimene adachita nazo ndalamazo sizioneka kuti zidapita kuti. Ndiye ife tikufuna kuti tithandizane tsogololi kwa chinyamata yawo, kwa azimayi yawo. Ni NEEF kukhalanso banki zitithandizira zedi kuti amene sanalandire mpaka pano athandizikenso bwinobwino. Ndipo miyala ya mtengo wapatali imene dziko la Malawi tadalitsika nayo chifukwa choti tayizindikira ilipo lero, imeneyi tsopano yasanduka maziko wakuti tikhale mchuma chokhazikika chopititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino mokhazikika mtima, kuti sitizidaliranso ndalama zomangokongola yayi, chifukwa ndalama tizipanga zathu zathu kwathu kuno. Tikugwirizana kodi? Tikamanena kuti tifuna tsogolo account, wena aya, ndalama zichoka kuti? No, tikuchita create sovereign wealth fund ya dziko lonse, kuti tsogolo la Amalawi wonse kuno kwathu, kaya kuchokera ku Chitipa mpakana ku Msanje ndi madera ena wonse mkatimu, akhale wothandizika nkukhala mchikonzero chakuti zinthu ziyenda bwino. Ndiye ntchito ya ulimi, ntchito yomayendera malo athu apaderadera kunoku, tili ndi malo apaderadera ngakhale pachongoni pomwepa yapa, malo amene anthu akale wavula zakale adalembalemba zinthu mmene kuja, zakhala zaka zonsezi. Anthu amayiko ena amafuna azidzaona zimenezi. Tifuna infrastructure yake ikhaleponso yakuti anthu azichita zimenezo. Ndipo tifunanso kuti mafactory akachuluka, ndiye kuti mitengo ya zinthu izitsika. Wena atu anakweza midala mitengo ya shuga, mitengo ya fetereza, mitengo ngakhale ya simenti, chilichonse, ni cholinga chakuti mukangodzuka pa tawuni ngati pano, chifukwa choti bizinesi yanu sikuyenda, muzamtukwana Chakwera tsiku lililonse nkumanena kuti Chakwera ngofunika achoke. Koma timayidziwa ati ife Dedza, Dedza timayikhoza. Dedza sitaya munda utayira nyani ayi. Tikumvana kodi? Tere kuti avomerezana, amayimba azimayi akuti anachitukukoza, anakhala pansi ati nangalunama ngati tere. Ku masabata 2 akubwerawa, kuseri kwakeko tizikavota. Vati mwakonzeka kuvota? Kodi mdalembetsa? Uyu sanalembetsa, olo achite phokoso la mtundu wanji, savota nawo yayi. Mudalembetsa? Ndino angati mdalembetsa? Ntaona. Nanga uko mulikonso uko? Nanga uko mdalembetsa kodi? Mwayi umene tinawo Amalawi ngokuti wosachita nkhondo, wosachita phokoso, wosachita ndewo, wosachita zinthu zoti anthu ena azisowa mtendere, kutetezana, ndiko anthu achalubino atetezedwe, aliyense ngakhale ali ndi ulumali wa mtundu wanji atetezedwe. Koma votiyo ndiyo imene imamenyera nkhondo, kuti mwa voti imeneyo tisankhe amene tikunkhumba. Tikumvana vanu? Nanga president mkavotera nda? Aliponso wina kapena? Nanga MP mkavotera nda? Kansala mkavotera nda? Alipo tuti anyamata tiwiri tamakhansalanso. Tikuti Injiniya Vitumbiko Mumba, mnyamata woyimirira anyamata wonse Malawi yonse, ndi mmodzi mwa iwo amene wavumbulutsa zinthu zina kuti ku Malawi kuno, ngakhale tiunena kuti zinthu zikukwera mtengo, zinazi tuchita mwadaladala. Anthu amabisa katundu dala ni cholinga chakuti anthu azidandaula. Aa, sizitheka, zalephereka. Taona cholinga chimene chinalipo, koma anthu akudedza vakozeka, vapangana ndipo avotera chitukuko choti chizipitilira, osatinso kuti tizibwerera kumbuyo. Simomwewo nanga? Ah, Ambuye akudalitseni zedi. Zikomo nonse, zikomo, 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 zikomo. President wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pano pa Dowa boma, pa boma pa Dedza boma, pa boma Dedza. Dedza awali Dedza boma constituency yake. Constituency. Ndi Kevin Mpekasambo pano. Sanamalize, Kevin, ona bwanji momwe zilili kuno kudedza komanso momwe president ayenderanso maboma a Ntchisi, Kasungu? Choyambirira, kuno kudedza, chanisangalatsa nchoti president wa dziko lino wakumbukira kuti predecessor wake pa Chingerezi, munthu amene anamulandira mpando umenewu, ndi wa boma lino ladedza. Kutanthauza kuti akanakhala kuti sanathe kugwira ntchito bwinobwino, boma lisakanalipeza, number one. Number two, akuzindikiranso kunena kuti boma ladedza ndi boma limodzi limene limasamalira kwambiri kumbali ya ulimi. Ngati pali zinthu zina zimene kuno ku Malawi zikudalirika monga mbatatesi, kabichi, anyezi amene zimalipira mboma lino ladedza, nkofunika kwambiri kuti zimenezi zilimbikitsidwe. Wakamba nkhani ya mafactory, koma sitingakambe nkhani za mafactory zokha osakamba nkhani yowongezera magetsi. Ndi imodzi mwa ntchito zimene walimbika kwambiri kuti apititse patsogolo, kuwonjezeranso mphamvu ya magetsi mdziko muno, chifukwa nchakuti olo titalima bwanji, olo titakhala kuti anthu akulimbika mwa mtundu wanji, koma ngati sitionjezera mphamvu ya magetsi ndikubwezeretsa mafactory ndi makampani amene anagulitsidwa ndi maboma aja anapita aja, anathu asokogwira ntchito, dziko lino silingakwanitse kutumizanso zinthu kunja, sizingatheke. Forex tili kuyinena ija kuti ipezekenso m'Malawi muno, tikuyenera kulimbika ntchito ngati zimenezi. Achinyamata onse mukuwaonawa akusowa zintchito poti makampani amene alipo aja anagulitsidwa. Ndiye tikuyesetsa kuti, nchifukwa chake president wa dziko lino akulimbika kwambiri pa nkhani yowonjezeranso magetsi mdziko muno. Ah, pali apresident akuyenda kwambiri tu, ayenda maboma osiyanasiyana, akumana ndi anthu akumidzi kulilongwe, akumana ndi anthu oposa 1.3 miliyoni madera onsewa. Nkhani ngati imene zanga, Kevin? Zikuonetseratu kuti mutati muonetsetse, akuyesetsa kuti afike madera onse a dziko lino, makamaka ku madera akumidzi. Nchifukwa chani akupanda ku madera akumidzi? President wa dziko lino akuzindikira kuti 80 pa 100 aliwonse anthu amene pa chiwerengero cha dziko lino amakhala ku madera akumidzi. Ndi kumene kuja kumene kufunika zithandizo zochuluka, mabridge, masukulu, zipatala. Ndi chifukwa chake afuna kuyankhula nawo anthu akumadera akumidzi aja, kuwalimbikitsa ndi kuwauza masomphenya ake kuti chifukwa chimene ndinatengera ndalama zambiri kudzera ku CDF nkumakupatsani, ndikuzindikira kuti anthu ambiri pa chiwerengero cha dziko lino amakhala ku madera akumidzi. Cholinga chake chachikulu ndi chimenecho. Komanso kuzindikira kuti ngati kumene kuja kuli anthu 80 pa 100 aliwonse, ndiye kuti ngakhale mavoti amene anthu amene alembetsa ambiri ali ku madera akumidzi. Apresident akuyenda ndi misonkhano imayima imeneyi, anthu akuwaona. Nzofika bwanji? Voti ndi pa 16 pompa September 2025, komanso ndipakutsamira masiku 18 chabe amene atsala. President wa dziko lino akuzindikira kuti mavoti ali kumudzi. Anthu amene akuyenera kumfunsirako ntchito ndi kumudziko. Mwandipesesa pamenepo? Munthu sungamangokhala nkumangogona nkumanena kuti anthu andivotera, nditenga boma, sizingatheke. Akuyenera kulimbika kukumana nawo anthu amene ali kumadera akumidzi, chifukwa ndi amenewo amene amalemba munthu ntchito. Ntchito ya president pa malamulo a dziko lino amalemba ndi anthu amene ali kumadera akumidzi, chifukwa tikamati Malawi, Malawi si mtsogoleri wa dziko, Malawi ndi anthu amene ali mdziko munomo. Ndi chifukwa chake President Chakwera, mukaonetsetsa lero wadutsa kumaonde ndi kumadera akumidzi kumene kuja. Tinamuona mpaka masabata angapo apitawo, mpaka kukafika mpaka kunthalire, kusakasaka, kukakambirana nawo. Mabwana ake amene amalemba ntchito ya upresident pa 16 September kuli chisankho, ndi chifukwa chake akupita kumadera ako midzi. Tikumanenso poti president mawa adusatu akudetsa mtakataka mpaka afika kusalima. Tikhale limodzi kumeneko. Zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Amene ndi Kevin Mpekasambo amene amayankhulapo pa nkhani zonse zanali dziko muno. Choncho ndikupekeninso ku Blantyre amene a president a dziko lino akuchokanso pano pa boma la Dedza. Mene ndine Mayeso Chikhadzula, makoma nonse. Ine ndili chikhulupiriro kuti pamene Mulungu anandiyika pa mpando umenewu, anali nafe cholinga ngati dziko, ndipo ndili mchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa pofika 2030. Maluzi nje. Fill your pockets.